Horas madihita saluhutna. Parsiajaran manugot hari Jumahat 22 Juli 2022. Mangarajumi jadi-jadian ni tanganna. Dihata batakon parhobas ni dalihan natulat fensian buku raphot debata ditiki torangari. Nasinurat ni naposona Ellen G. White. Ayatna tersurat di Pesalmen 147 ayat 5. Sai hupaingot-ingot doa ka ari narobi, sai mamikiri doau di aka pabahenamu sudena, sai manibangi dorohaku di aka jadi-jadian ni tangammu. Asiroha ni debata makaliangi hamu ganup tiki, jala masai marguna di hamu lahu mangarajumi songo dia jala sia dia pasu-pasui roho ganupari. Naeng mapasu-pasu ni debata nargai pahehehon roha hamau liateon muna. Hamu dang bui mamilangi pasu-pasu ni debata sini roha na tongtong di patuduho tu hamu. Songon godang ni udan na manetek na pahisarhon. Obun sini rohai mangerbang di atas muna, jalaradi usehonot tu atas muna. Molo hamu mangargai basa-basa haluau na marmulia. Hamu ikob baria makilalahon pamurnas ganup ari di parlinggoman ng holong ni Jesus. Hamu naiko ditugu-tugu di dalan hadameon. Tatap maaka perkaro na marmulia ni debata di hasiangan. Jala loas ma rohamuna marhamauliateo tu si pangalehoni. Hasianganon ima buku na marguna lahu persejaran pikiran. Unang mahamu lalap jala dang marhamauliateon. Buka ma mata pangatusyomu. Ida ma hinatakup nauli di bagasan akapati ni debata di hasiangan. Longang jala pasangap masitopaho. Ima parhuaso na dibu di langit dohot di tanoon. Amanat kepada orang muda, halaman 515-510. Molo akan naposo olo mapersyajari pabahenan ni debata na marmulia di hasiangan. Jala hinabulon jala huasona songon napi di papatar di hatana. Dibaheni ganu panulikition na songoni. Nasida na ikot tarida di bagasan habuion na dipahehe jala dipatibul. Hahisaron naikot dapot jala dang tarihot tu hagijangon ni roha. Marhite mangarajumi huaso ni debata, pikiran gabi mapersiajari persiajaran na ummaol alay na umarga siyan sa luhut persiajaran. Dibaheni hapistaran ni jolma gabi hautoon, dukosa marsaor tu si saliling-liling na jala diparbadiai marhite asini Kristus. Amanat kepada orang muda, halaman 320. Molo hita radut mapersyajari buku hasiangan, hita naikon madapotsa, songon muel haroro namat say godang, laho mangarajumi holong dohot huaso ni dibatasi sa diling-diling na. Amanat kepada orang muda, halaman 460. Songonima sahat ni persejarah dihita manugoton. Saya di pasu-pasu Tuhan mahita, di na mangaradi tu ari sabat nauli. Horas.